Stroke angdeng chinthong pinpo Sar Habe Krungsai Amei kapadoponji aphan tirikam amei kesengpon. Karbi akhei along nimrokom bisar kindar kirim pen kapathirklong lake Habe Pinpo rong asar atum ahin pensi nonpu arni anta pangchoponlo. Lasonsi Habe Pinpo amei ahin pen keklem kedampon kemesen ver nangji aphan amei sengponsi angdeng angdeng Krungsai Amei nangpadobomsi non kevangbom throk angdeng chinthong pinpo Sar Habe Krungsai Amei kapadoponji aphan kevangbom mate non nangkeleji Matijong niphai 20, 21 lapen 22, 2025 nithom apharman Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam KSS ahongjai alongsi throk angdeng Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kapadoponji aphan tirikam amei sengponlo. Bangso tirikam amei kesengpon along throk angdeng Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kapachunpon pameji aphan meiphu Lipson Bey aphansi meiphu arpu jongponlo. Lapen kongchunbang arpu Sarsing Kro alanglitum aphan jongponsi kenangsot asamcham amei kedo-an sengponsi mesen pen Krungsai Amei kapachunpon thekji aphan chinthong Pinpo Sar Habe atum ahin pen ning chepathepon. Lapen bangso along kadokave rong asar pen kedanglok havar arat atum penta nangkacherap nangkachetongdun hurji aphan alanglitum ahin pen chunpon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Meiphu, alangli Lipson Bey chairman aphansi, alangli aphansi pegelo, Sarsing Kro, alangli ta kongchunbanglo, lasi non bang 35 latum a-committee dolo. Lasi nelitum aphan laso mei jujitik kecho kejun mate nangkelang, nangkerap, nangketu, rat det aphan kapecho kapejun ke alanglitum Bey sahab pen alanglitum bang 35 si nelitum aphan nangpecho nangpejun longpo pu sarlan budi suri ke alangtum aphan si nelitum Sar Habe Pinpo a-committee pen, Pinpo Sar Habe a-committee pen nelitum pek-ikdetlo alangliphan si, none boi ke nangtum pachunpo pusi nelitum alangliphan si, alanglitum a-group aphan si chokai. Tangte labangso amei kedengponlo, nangtum kengkam dengpon-etlo. Tangte ko-an ahavar pen mate Chinthong Hormai Bongthong pu ta do, mate Chinthong Amri pen parlo pen ma mate kopi koson labangso aphuthak nangli vaidak pen rat aphan pachiniji ma? Nelitum Chinthong Hormai Bongthong arat ke hedi kadokave rong phlikep ra nerkep me yo. 814 arong. Ahabe asarthe abomra, aman apeng kedo richopi richopo, kethepi kedingpo barika, klengdun klengsar anta vang-et puson ni bang. Tangte nangtum labangso along mangken pini arni choparai detlo. Sitame kedamtang aphong aphong along pusitame rong sarthe sarlar aphan pusitame nangtum pen kengkam kedengdam dopiklo. Tame nangtum pen kengkam ko-an ma kedengpon along penang ke-ongdung asarthe atum mangken nangtum alam nang-en-edet asonsi nelitum thekdamlong, labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Pudam nang, festival along kachirung punon, mate bhet along punon, penang anong ke lason akechokche mate asap tuna chetonunde asonsi thekdamlong, labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Nelitum lasi conference kebi-iklo. Kisuman chetonte pechot pechan non pachetonji aphansi lasi Pinpo Sar Habe conference kebi-iklo dak. Ladak Serdihun Aklam. Non chetonpo. Laso kapachetonji aphansi nelitum Pinpo Sar Habe amei conference lo amei lo nelitum dak kebi-iklo. Pen kap Chinthong ahavar la along 844 ke hedi ek kota dopo mane isivet aning angthin dopo, isivet aning rokom si dopo pusi nelitum laso chingvai pamesi ladak pini tirikam ameng kesenglo. Tangte nanglitum labangso akrungsai amei kebiji aphan, kapadoponji aphan mangke arni bang hotpon-etlo. Sitame halabangso apor ahut nanglitum alohi sarpo kachohang pen nangkedanglok komat marak kethe keding aphansi chohangponji aphan nangtum pen kachesikpon kedolo? Nelitum Chinthong ahavar arat kachingvai ateng pulote Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan adunthu MP, adunthu CM, lapen la Amri pini lahai dak along leader, local akethe akeding, local MDC ladak Duar Amla IEM, Socheng MDC, lapen ha Abhijit Kro, deputy kopine chairman, lahai atum aphan itum hangpo pulo. Lasonsi lo. labangso asai along kapachunji aphan ke dihin amo aputhak abangke nangtum council aphan tong chikiji ma mate kopi kosonlo labangso aputhak? Mane council aphan ta asapso choningri dampo. Nelitum choningri dampo. Lapen ladak nelitum edon pen phokep ta chirungpo. Lapen manpeng kedo atum ta 200, 300 lason ke chirungpo nelitum. Nangli apining ingdeng throk Pinpo Sar Habe Krungsai Amei along kapachun ponji aphan nangliphan inut meiphu, mate tirikam ameiphu nangpek ponlo, labangso aputhak nangli ahin pen kopi kosonsi rat aphan pachiniji, mate nangli pen akamatha mate akemang kopi koson? Jo dei ho, Karbi Riso kardom dei. Oh, kardom. Dei. Ne Chinthong Pinpo Sar Habe Amei. Labangke ha keseng ahomoi ta neli do. 1991. Keseng cheng ahomoi ta neli do, chetong do. Lapen pini kopai me ingdeng throk an pini penang alanglitum Krungsai Amei doji pulo. Neliphan nanghanglo, tirikam amei meiphu nangli si deng nangji pulo. Neli denglo, lapen un-an ke cherap dunji aphan neli chesiklo. Lapen alanglitum nangthanlo, bang 200 a delegates doji. Right. Volunteers ajat pen pen bang 300 bak doji. Lapen ajovang tame la June doji, 20, 21, 22. Lasi ladak Lunkan amalin de binangji ba alanglitum. Lahai de tu chingvai ponpo. Lapen kecho kejo namu kedo-an ta thikpo lapen nelitum mesen mesen un choningripo.